Tuzing Pathian bia ngai hna usih tiah kaa thimmi hi Paul cakuat chungta kha a si i Efesa ngan paruk a hme pakhat in pali tiang a si lai. Efesa a ngan paruk a hme pakhat in paruk tiang a si lai, pali tiang a si lai. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na ca a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Nu le pa hna, nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Khrihfa ram, cun Khrihfa umnak Christian Society timi le Christian Community timi ahhin thil pali a um tawn an ti. Ka nolh ṭhan lai. Khrihfa ram, Khrihfa ṭhanchonak. Tahchunhnak ah kannih Lairam cu, Laimi cu, Laitlang cu Khrihfa ram tiah aa timi kan si. Kan Khrihfa ram, kan Laitlang ahhin thil pali Khrihfa mit in a um awk a si. Cucu a pakhatnak ah dawtnak a si. Mirang nih love an ti. A pahnihnak ah honesty an ti. Cu honesty cu Laiholh biafang in direct in a um lo. Asinain dinfelnak tiah keimah nih cun ka leh. Love, honesty, truth timi biatak. Cu biatak a hun zultu a palinak ah respect timi upatnak hi a si. Cucu Khrihfa ram, Khrihfa chungkhar, Khrihfa hna kan umnak kan pawngkam ah cu thil pali cu thlauh awk a ṭhami si lo. Khat le ka chim si ahcun cu thil pali dawtnak, dinfelnak, biatak, biatak ṭanhnak, biatak chimnak, cun pakhat le pakhat i upat thiamnak, cucu kan nun ah a langh awk a si hrimhrim ti kha Khrihfa nuncan ziaza kong he pehtlai in caṭialtu nih an ṭialmi a si. Cu thil pali cu khuazei in dah aa thawk? Cu thil phunli cu khuazei in dah an sem? Cu an semnak, an i thawknak cu chungkhar in a si. Kan innchungkhar khar ah Nu le pa nih fanu fapa sinah, fanu fapa nih nu le pa sinah kan tuah awk thil a um. Kan zulh awk thil a um i cun kan i nunpi awk thil zong a um. Pathian nih chungkhar a derh tikah pa lawng in a derh lo, nu lawng in a derh lo, fanu fapa lawng in a derh lo. Nu le pa, nu le va kan karlak ah fanu fapa an um i cu ahcun family timi biafang cu a tling. Cu thil phun li ṭha te i kan innchung khorkhar ah kan i cawnpiak i kan innchungkhar khar ah ṭha te kan zulh a si ahcun kan pawngkam ah hin lihchim timi um phung a si lo. Fir zong a um lai lo. Zudin hrokhrol zong a tlawm lai. Asinain caan zeimawzat chungkhar hruaitu nulepa nih kan daithlan sual caah kan rian kha kan rak philh sual caah kan tuah awk thil a simi kha kan rak tuah khawh lo caah nulepa nih a hnu ah theipar kan hun zun kan hun zun i cu theipar kan zunmi cu nulepa lawng nih a si lo, chungkhar lawng nih a si lo, pawngkam nih kan zun. Kan society pi nih, kan pawng community pi nih cu thil ṭhalo cu kan zun. Cu kong cu nihin ah hin a hlei in i ruah dingah sawm kan duhmi hna cu a si. Chungkhar timi, family timi, innchungkhar khar timi hi a biapi tuk. Innchungkhar khar cu fale nih nuncan ziaza an cawnnak sianginn ṭha bik a si ti cu kan chim lengmang mi a si. Innchungkhar khar hin kan fale nih nuncan ziaza an cawn. Biaknak kong an cawn, Cun ethics an ti, nun ningcang an cawn. Cu nun ningcang ahcun thil tampi a um rih. Nunphung an cawn. Cun thil hruk ai ning zong an cawn. Pawngkam i mi sin i tlonlen ningcang, hoiher ningcang, mi hmai rawl ei ningcang, thutdir ningcang zong innchung khurkhar ah hin fale nih an cawn. Cucaah innchung khurkhar cu a biapi tukmi a si i kawhholh kan hlan si ahcun a zici tukmi a si. Foundation a si. Cu innchung khurkhar ah cun pale nih kan tuah awk thil a um i nule nih hringtu nule nih kan tuah awk thil a um. Fanu fapa hna nih kan tuah awk thil a um. Uh, cu thil pali cu nu le pa nih hin kan hmurka men in fale hi cawnpiak awk a si lo. Dawtnak kan ti ah dawtnak cu ka in chim men mi dawtnak a si lo. Dawtnak cu tuzing ah ka bing nih kan cawnpiak bantukin tuahsernak nih a zulh. Tuahsernak aa tel lomi dawtnak cu dawtnak taktak a si lo. Pathian nih a kan dawtnak hi tuahsernak nih a zulh peng. Pathian nih a kan dawtnak hi nunnak nih a zulh peng. Cu dawtnak cu nunnak in kan fale cawnpiak a hau. Judah mu honesty zei thil kan tuah poah ah dinfelnak Judah mu a hau. Na fale hmai ah hrokhrolnak thil na tuah ahcun kan fale hmai ah hrokhrolnak ningcang lo rian kan tuan ahcun kan fale nih an i cawn ko lai. Cucu nangmah nih na tuhmi keimah nih ka tuhmi an si. Biatak, biatak chim a hau. Minung cu capo thiammi an um i capo caan ah capo caan ning a si ko. Biatak chim caan ahcun biatak kha chim ding a si. Hmaizahnak, upatnak. Nangmah nih, keimah nih ka nupi le ka fale kha upat hmaizahnak ka pek khawh hna lo ahcun ka nupi le ka fale nih mi cungah, mi hmai ah, mi sinah upat hmaizahnak an langhter kho ve lai lo. Cu thil cu khoika in dah aa thawk ti si ahcun kanmah le kan innchung khorkhar in aa thawkmi thil an si. Pathian nih direct pi in ahohmanh a kan pe lo khakha. Pathian rian ah rinh ding a si lo. Kan tuah awk thil Pathian nih a rak kan pek cangmi nan zulh awk a si, nan tuah awk a si tiah Pathian nih kan liang cungah a kan khinhmi nulepa liang cungah khinhmi rian a si. Westminster Abbey timi hi vawleicung ah minthang a si. Thil tampi biakinn nganpi a si ah pawngkam ah thlan a um. Khuaruahhar thil tampi a um. Cu ka hmun ahcun vawleicung ah minthangmi ruak an rak vui hna i ruak an rak vuimi hna hi minung 3300 ruak an rak vui hna. A hmanung bik i an vuimi cu Professor Stephen Hawking a si. Vawleicung i minthang bik, vawleicung ah vawlei mi hna nih upat hmaizahmi minung an rak vuinak, an rak phumnak, an rak fimnak thlan hmun a si. A hmasa bik an rak vuimi hi England siangpahrang a vuiriatnak Henry the Eighth an ti. Cu i a nupi Elizabeth, pakhatnak Elizabeth ruak an rak vuinak a si. Kan fale nih nan theih deuh lai, Isaac Newton te hna, cun Charles Darwin te hna cuka ahcun an ruak an rak vui hna i cun Mary Queen of the Scots an ti, Scotland ram i an siangpahrang nu te hna an rak vuinak thlan a si. Thlan lung ah hin biaroling an ṭial i cu chungah thil pakhat te an ṭialmi cu mifim pa pakhat nih a nunnak i aa ngaihchihmi, aa ngaihchihnak tuanbia an ṭial. Cucu hitihin a si. Ka no lio ahcun vawlei pumpi hi thlen dih kaa tim ee a ti. A no lio i a ṭhawn lio ah mu. Asinain a hung ṭhang i a hung upa deuh i vawleipi hi keimah pumpak nih thlen awk a ṭha lo ti kha ka theih ee a ti. Cu nih cun ee vawleipi cu ka thleng kho ti lo. Cucaah vawleipi si loin ka ram ka umnak ram ka nation pi hi thlen kaa zuam lai tiah ka ti i cu kan rampi cu thlen ding le sersiam dingah kaa tim ee a ti. Kumkhua cu a hung upa deuh i rampi thleng kho ding dirhmun ah ka dir lo ti kha ka hun i theih ee a ti. Cu lio ah ka lung ah a chuakmi cu kan rampi a si ah vawleipi a si ah thlen khawhnak dingah innchungkhar khar thlen hmasa a hau ti kha ka theih ee a ti. Asinain a hnu tuk cang, a tlai tuk cang, thlankhor he kaa naih cang tiah a ti an ti. Kan no lio kan ṭhawn lio ahcun minung pei kan si ve cu. Khua phunphun kan ruat i lamhlatpi zong kan cuan cio. Vawleipi thlen aa timmi zong um phung a si. Kan rampi Kawlrampi thlen ding zongah aa timmi zong um phung a si. Kan Hakha ram, kan Hakha khuapi zong thlen dingah saduhthah ngeih phung a si. Asinain cu vialte kan tuah khawhnak ding caah a hram cu innchung khurkhar kha rak si. Na innchung khurkhar ah thlen awk thil na thlen hmasa lo ahcun zeitindah lenglei cu na thlen khawh lai? Na innchung khurkhar ah sersiam awk thil kan sersiam dih awk thil tampi a ummi kha kan kaltak i kawl kan hlan si ahcun liliu i kaltak i lenglei rianṭuan cu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a kan cawnpiak ning a si lo. Keimah cu ka innchungkhar ca ka biapi tuk. Nangmah zong na innchungkhar ca na biapi tuk. Ka innchungkhar ca keimah hi thlalang bantuk ka si bantukin nangmah zong na innchungkhar ca thlalang bantuk na si. Cu thlalang cu thiang te i na hnawh a si ahcun fiang tein naa hmu kho lai. Asinain na hnawh lo i maw chial chual in a chiah si ahcun aho na si ti kha naa fiang ve lai lo. Cucu nihin chungkhar zarhpini ah na sinah chim ka duhmi a si. A pakhatnak a chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun pa le dirhmun, father's role, Mirang nih role an ti i pa le kan dirhmun. Pa le dirhmun a rak biapi tuk. Pa le ṭhithruainak in system in a kalmi patriarchy system an ti. Pa le hruainak a kalmi Khrihfabu zong kan um. Cucu Orthodox pawl an si. Orthodox le Roman Catholic an rak i ṭhen ahhin bia biafang hmanmi kong zong a rak i tel. Catholic pawl nih Pope an hman lio ah anih nih Patriarch timi an hman. Cu hna chungah cun nu dirhmun a um lo. Cu bantukin Judah miphun, Muslim miphun, Islam biaknak a biami hna nunnak zoh tik zongah pa le pa he a biapi tuk. Nu, nu dirhmun a biapi lo ka ti bak lo hi mu. Nu dirhmun kan chim te lai. Cu pa le cu zeidah an dirhmun a si ti si ahcun chungkhar pawcawmtu an si. Chungkhar pawcawm lawng in a za maw kan ti si a za lo. Chungkhar i dawtmi nupi le fale ca kilvengtu a si. Shield maw phaw bantukin chungkhar i kilvengtu an si. Cun innchungkhar khar i a herhmi thil tampi hmurka in chim cawk lomi thil tampi a um. Cucu hringtu nu hi zeitluk i a ṭhawn i a fel i a fit ko zongah hringtu pa dirhmun kha amah nih a sa ṭhu kho lo, a ai a rawl kho lo. Zeicaah a hramthawk tein Pathian nih pa sinak ah pa nih an i ngaih awk thil kha pa sin a rak pek cang. A cheukhat pa le belte hi rian kan ṭuan i kan ṭin i inn kan phak hin zeihmanh tuah kan zuam lo. Cucu a si awk a si lo. Kan rian kha zung ah zung rian kan ṭuannak le a dangdang rian kan ṭuannak kan tha a ba ko nain kan i hnek a hau. Innchungkhar khar ah a herh ahcun fale cawnpiak kha caan kan pek hau. Fale he cawnpiak lawng si loin lakphak dinpi zong kha caan pek a hau. Caan ser a hau. Cheukhat pale cu fale nih a ṭih in an in ṭih hna hi. Fale fale nih ṭihmi pa si cu ka duh bak lo. Ka pa hi ka ṭih lo. A thih tiang ka pa hi ka ṭih lo. Ka pa hi ka upat i vai ah hawikom bantuk in kan um. Nangmah zong hringtu pale zong nan fale nih ṭihmi nan si si ahcun mi vanchia nan si. Fale nih ṭihmi pale dirhmun ah kan dir awk a si lo. Pa fale nih hawikom bantuk in upat i ṭihzahmi pale dirhmun kan dir ding tu a si. Pale fale nih hin ka pa tiah thlum te auh ngammi hawikom bantukin ngaknu na ngei cang bang hodah na uar ti bantuk aa ruah khomi dirhmun kan dir ka hau. A biapi tukmi thil a si. Chungkhar chungkhar khar ah innchungkhar khar ah na fa nih aan ṭih ahcun na fa cu leng a chia leng a chuah tikah a ral a chia lai. Cucaah na fa kha na hmaika te ah ṭha te na chawnhbiak i na komh ahcun na lungchung bia kha na chimh khawh lai. Na lungchung bia na chimhmi kha a lungchung ah aa cinken ve lai. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi Pathian bia a si. Nangmah kha na fapa na fanu hmai ah dawtnak zeidah a si tiah na fa kha na hmurka lawng si lo na nunnak in na cawnpiak tik ahcun na fa nih a ṭhanpi ko lai. Judah muh kan timi honesty timi zong cu cucu a si. Mi na chawnhbiak tik hna ah mi hmai na bia na chim tikah rian na ṭuan tikah tangka kong ah caan kong ah nangmah kha keimah kha ding le fel tein rian kan ṭuan ahcun kan fale nih cucu an kan zulh ko lai. Biatak kha na chim a si ahcun na fale nih biatak an chim ve ko lai. Mi kha aho paoh a si ah nuhmei ngakṭah an si zongah upatnak lungput he thinlung he na chawnhbiak hna si ahcun na fale zong nih mi kha cuticun an chawnhbiak ve ko hna. A ruang cu nu le pa sinah hin fale nih kha vialte kha an cawnnak hmun a si caah a si. Pale tampi, nule tampi nih Pathian nih pekmi rosung fanu fapa hi a hrin lawng kan hrin tawn hna i cawnpiak kan daithlang tawn. Chimhhrin kan daithlang tawn hna. A nung ṭhang i kum 15, kum 16, kum hlei, kum 20 hrawnghrang an si tikah cun Pathian nih cakurang bantukin a kan pekmi fanu fapa mui kha ding te i sidar thing hi zoh hmanh u, sidar thing hi ding tein a kho cu. Sidar thing a kawimi hi a tlawm te. Sweden ram ah hin vikhat ka va tlawng i Sweden ram aa dawh ning khuaruahhar si. An thingkung an sidar kung hi a din ning le an i dawh ning khuaruahhar si. Sinain kannih kan fale cu nangmah le keimah ruangah ding tein an ṭhang ti lo. An kawi cang. An i ngerh ngawi cang. Cu a ngerh ngawimi cu nangmah nih hmuh na duh hna lo, keimah nih hmuh ka duh hna lo i din dingah hodah kan auh hna? Cawnpiaktu evangelist kan auhpiak hna. Cu evangelist pawl zong nih cun he tiah an cawnpiak hna i a rak ding cang, a rak kawi tuk cangmi cu a din kho ve ti hna lo. Nu le zong cucu kan si. A donghnak ah ahodah sual nan kan phawt, pastor te sual nan kan phawt. Kan fale thla nan kan campiak hna lo, nan kan cawnpiak hna lo ti si. Cucu a hmet te ding te ṭhang ko mi nanmah nih kawi pin nan rak ṭhanter mi hna kha zeitin dah kan rep kan dinh khawh ve hna lai. Nanmah nangmah le keimah ṭuanvo a rak si kha philh hlah usih. Caan bia bia caan nih bia chim caah nu le kong tlawmpal te chim ka duh. Biakam Hlun chungah hin the role of mother timi hringtu nu le an dirhmun kong hi tampi a chim lo. Asinain hringtu nu le hringtu nu ṭha nih cun a fa, a fanu, a fapa cu ṭha tein a cawnpiak hna. Zeidah a cawnpiak hna? Judaism, Judah biaknak i an biak ning, Pathian an ṭihzah ning, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai. Pathian dah ti lo, Pathian dang na bia lai lo. Nawlbia pahra kha ṭha tein an rak cawnpiak hna. An kalnak kip ah Judah mi nih an philh kho lo. Cun Judah mi an phung ah kum 14, kum 12 le thlaruk, kum 12 le cheu, kum 13 in engagement timi i hamnak tuahnak tuah khawh a si caah an no lio tein va ngeih ning cang. Cun anmah Judah nu hna nih hruk-aih ning cang nunphung ṭha tein an cawnpiak hna. Egypt ram i sal an tannak kong zong kha ṭha tein an cawnpiak hna. Cu Egypt ram in sal tannak chungin a chuahpitu hna Moses tuanbia a si ah Joshua tuanbia a si ah ṭha tein an cawnpiak hna. Anmah Judah mi hna nih great prophet an timi hna Elijah, Elisa te hna hruaitu an pu an pa Abraham kong zong kha ṭha tein an rak cawnpiak hna. Cucaah an ṭhang i an biaknak cu an kaltak kho lo. An ṭhang i an miphun sinak cu an kaltak kho lo. Cucu hringtu nu nih innchung khorkhar rian a ṭuan pah bu ah a fale a rak cawnpiakmi hna an si. Judah mi amah Judah biaknak i fek ṭhup i a ṭhangmi fawi tein biaknak dang an lut kho lo. Catholic RC pawl zong zoh men u. Ṭha te cawnpiakmi RC cu an chuak kho lo. Chuah nih har tuk. Chuak hmanh hna selaw an chuah cangka in darkhing an tum lai. Cu darkhing cu hlanlio kan rak tum kan rak tummi mithi dar kha a si. Zecaah RC in a chuak i ani a thlarau cu a thi cang tiah an i cawnpiakmi a si. Cutluk cun cawnpiaknak timi hi a rak biapi tuk. Asinain hringtu nu hi zeitluk i a ṭhat, zeitluk i a tlin i a fim ko zong a ṭuan ko zongah hringtu pa dirhmun kha a sa ṭhu kho ve lo, a ai a rual kho ve lo. Zeicaah? Pathian nih amah nih a tuah awk, a ṭuan awk kha a rak ser ka ti rak pekmi si ve cang. Cucaah cun pakhat le pakhat i upat awk kan si. Hringtu pa nih hringtu nu kha a dawt i a hmaika ah zumh awk tlak tein ding le fel tein biatak kha a chim i a ṭihzah a upat a si ahcun hringtu nu zong nih hringtu pa kha a dawt ve lai. Ding, ding le fel tein yu yu tata tin a hmaika a nung ve lai. Biatak kha a chim ve lai i a upat ve ko lai. Cucu chung innchungkhar khar ah pa le nu hringtu nu le pa kan dirhmun zeitluk in dah a biapit ti kha hun langhter hun chim ka duhmi cu a si. Vawleicung ah hin nu ṭha tampi an um. Cu nupi ṭha kong zong cu phungthluk bia cauk a si ah mu tampi cawnpiak a si, cawnpiaknak a um. Solomon siangpahrang pa cu nupi kong ah hawinak in experience a ngei deuhmi a si. Zeicah nupi tam tuk a ṭhimi a si. Asinain cu a nupi ṭhitmi hna sin cun hnangamnak a hmu maw kan ti si ahcun a hmu lei fawn lo. Vawlei nuamhnak a kawl i cu nuamhnak nih nuamhnak a pe ma a pe a pe lei fawn lo. Pumsa sinak nih hin diriamhnak a pe kho lo. Cu nu le va karlak ah diriamhnak a kan petu cu Pathian lawnglawng a si. Cu Pathian cu kan laifang ah kan chiah si ahcun cu Pathian nih cun lam a kan hruai lai. Kan laifang kan chiah si ahcun cu Pathian nih cun kan i sikcak zongah bia kan i al tik zongah khan Pathian nih cun a kan rem ko lai. Asinain Pathian kha leng ah kan chiah si ahcun kan i si lai kan i ca lai. Aa si bel lomi bia al bel lomi hi nan kut thliar to ti hna ning law aho hmanh nan thliar lai lo ka theih ko. Cu kan i si cio dih bia el phung a si. Kan i al bel lo tiah nan ti si ahcun cu cu lih, lih nan chim si ko lai. Zecaah lei le dang hmanh pe aa si cu si phung a si. Asinain cu vialte a remhtu cu Pathian sin a rami dawtnak a si awk a si. Kha donghnak lei ah siselaw fale i dirhmun, fale dirhmun, fale i role timi um ve. Zeitluk i santlai lo te kan si ko hmanh ah fale cu kanmah chungchuak fale nan si caah Nan nu le nan pa kha upat hna u. An nawl ngai hna u. Cucu Moses nawlbia a si. Cuti na tuah a si ahcun a pehmi cu ram chungah saupi na nung lai a ti. Ram chungah saupi nun na duh ahcun na nu le na pa bia kha ngai ko hna. An nawl kha zul ko hna u. Zeicah nu nih hringtu nu nih hringtu pa nih kanmah le kan sining tein kanmah le khap tawk tein kan fale hi kan in dawt cio hna. Nan zawn kan in ruah hna. Nan paw a ṭam lai maw? Nan zaw sual lai maw? Pakhat kan an sual lai maw ti hi thinphan bu in zingzan nan pawngah kan in ṭhutpi hna. Kan in dawt taktakmi fale lawng te nan si. Fale a daw lomi nu le pa kan, kan um lai lo. Asinain a caancaan ahcun fale nakin mah le mah aa daw deuhmi pa kan um tawn cu. Nu kan um ve. Tuchan hi ka lung a rawh ka lung a rawhmi cu nu ve hi ti hmang bik kan um ngai. Chim duhmi cu ti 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 si ko cu maw? Ti ti din a hmangmi kan um ngai. Nan ti hi tam tuk nan din ahcun nan zun tam lai. Lungrawh awk ngai a si. Kan farle tete, muidawh tete. Kannih cu doctor saupi kan um i muhing pawng kan um. Muhing ka chuah khin caan caan cun sumlam pakua le cheu hrawng pakua hrawng hrang zung kai lai ah khin ka chuah caan cu ka ning sak ngai. Zung rian tuan mi khi dawkaw muhing te khin dap an pial ta i kawng ta hmai te khin kuak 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 an ti. Zei thei lo te khin cacak te khin khai an rak chuak ko. Tlawmpal an kal cun caw hrawng an phak hin cun an mit a ṭe cang. Hi cu bantuk zong cu kan um i a hlei in pa le hi kan si. Hi kan orte vuainak ca hin kan kawlmi chawva zong fale nupi le ca si loin kanmah caah hmangmi tampi kan um. Cun fanu fapa zong cu ṭhiamṭhiam cun an si. Ka hawipa nih a ka timi cu zuding hi kan tar kho lo a ka ti. Aziah a ka ti. Kan tar manh lo a ka ti. Kan tar hlan ah kan thi a ka ti cu. Ma cu a ka ti a ka chimmi pa cu 40 le kum thum a si a thi taktak. Eh, a hmaan tuk hi ta ka ti. Zuding taktakmi hi an tar bak lo cu. An tar manh lo. An tar hlan te ah khan an kalnak lam ah an kal ko. Cucaah cun ka hin kan fale hna zong, hun fapa hna zong nannih nan rian cu nu le pa upat kha a si. Nihin ni tiang lam an hruaitu hna Pathian upat hmaizah kha a si. Nu le pa hna nih tuah awk thil a simi thil ṭha an in cawnpiakmi kan in cawnpiakmi hna kha i cinken ko. Mah belte tuchan kan fale hi nu le pa nih kan in upa hna. A ruang cu phone chan a si i atu lio bal cu internet line a rawk i ṭawte a si. Internet line a ṭhat sual a si ahcun tihin dih cio a si. Mah le Reverend Ceu Ham bia cun mah le lungwa cio in ṭhut si ko. Mah le serem ning tein ṭhut a si. Chawnhbiak caan, bia i ruah caan a tlawm tuk. Cun hringtu nu le pa zong kan i ralrin deuh hau. Hiti kan tinak ah pawng u hoi na hmeh kan philh cu. Kha ro eza cang kan ti kan nu suah lai kan ti khan bu cu kan hmet kan hmet kan hmet ti lo i a min ti lo a che. Mawhchiat awk le kan tha ti lo. Cu dirhmun ah kan dir caan a um. Mah ca cun chan nih kan nun hi a kan hruai i cu chan chung i kan nun lio ah vawlei chan nih kan nun hi uk loin chan hi kanmah nih kan tei a hau. Pale zong nih hringtu nule zong nih hrinmi fanu fapa hna zong nih nan tuah awk kan tuah awk te kha philh lo tein kar kan hlan a si ahcun kan Christian society kan Khrihfa pawngkam chungah hin thil fir a um lai lo. Inn baoh a um lai lo. Lihchim zong um lai lo. Mithah lai nawn zong a tlawm lai. Cun pakhat le pakhat i hmaizah i upatnak a um lai. Pathian nih ka zaangfah i Khrihfa ram tiah timi Norway ram ah kum hnih siang ka kai. A ngaingai ti ahcun tlun lai hi ka siang bak lo. Cu ram a ṭha tuk, a dai tuk. Nazi 24 chung hi thinphang lo tein khuazei paoh kal khawh vah khawh a si. Zeitluk dah ṭhat? Zu a ri i a tho kho ti lomi pa hmanh kha an palek nih amah ID card te kha an lak i a leihsa te kha computer chungah an kawl i an va chiah. Cutluk cun mi an zoh. Taxi hlan tik zong a hlen a um lo, hlen thawi a um lo. Velh zong a um lo. Asinain khuaruahhar kan si. Kawlmi le Laimi kan umnak paohpaoh ah hin zu zu kan ding, lih kan chim, kan i vel. Kan ning a zah tukmi cu Norway ram ka umnak ram ah hin vui hnih an rak i vel. An anmah Norway mi cu an khuaruahhar tuk an ti. Cucaah an an i vel bal lo cu velh thiam lo. Bia i al phung cu si e. Asinain ceumo te i i ṭhuat kha an rak hmu bal lo. Cun mah le mah i thahnak tiang kan ton caan a um. Thong kan tlak zong a um. Ziah kum zakhat a tling vemi Khrihfami hna nih cu nun ṭhing cu nun hlun cu kan hlawt ve cang lo. Nihin in a ra laimi caan chungah nu le pa hna nih kan tuah awk a simi rian kan tolh sualmi a um si ahcun thawk hna usih. Fale zong nih na tuah awk thil na tuah rih lomi a um si ahcun tuah i zuam. Cuti hmunkhat te kan ṭhan a si ahcun kan pawngkam ah hin dawtnak a leng lai. I theihthiamnak a um lai. Fir a um lai lo. Thil na thlau zongah na thlaunak te khan um ko lai. Nangmah dah ti lo ahohmanh an la lai lo. Atu cu thil kan thlau ah hin kar nga kar kan kar ah hin kan hnulei ram nih an lak cang. Na hmu maw ti cu ka hmu lo ti si ko cang. Ka hmu lo cu a dih cang cu ta. Cu dirhmun ah kan dir. Biatak timi hi a um kho ti lo. A ruang cu kanmah nu le pa kan daithlan ruang zong ah a si. Fanu fapa zong nih nu le pa nawl nan rak ngei lo caah a si. Pathian tu nih a liamcia kan sining vialte kha kan ngaithiam hram sehlaw kanmah le kan liang cungah Pathian nih a kan khinhmi rian hi zumh awk tlak tein amah Pathian bochan bu tein ṭuan le zulh i zuam hna usih law cuti kan tuah si ahcun dawtnak a um lai. Cun Judah hmuh timi dinfelnak a um lai, kan lakah biatak a leng lai. A donghnak ah khuazei kan kal paoh ah pakhat le pakhat i hmaizahnak respect timi a um lai. Bawipa nih kan dihlak caah thla kan chuahpiak ko seh. Amen.